Tanto Mista Usala Amerika, ngai mai uma tanto patalea pa mormone. Oti mai mole kamale na sangana kasi. Alo Famchai ya. Ya Famchai sanganga tasi ya moro tu sao ya awale te wila ai misa koyo sa inyo sila leo sa mole neto sanga. Pasala patlom papilo ayasu ile tausanga o mispale anili inkwebani pito ai. Ya le tamale no yo lo langa lo ina ya il fono fa vai a fare alili tasi. Ole manatu wa utu ya marefa utu ole neta male e aule ina ilawa tamatai e fava e ile manuia ole no
Whaafutai le whaleali le tasi. Ya whaafutai a whaleali le tasi. Ya moro kou sao. Ya o le tamaitai le nei mai whaleali. O le tamaitai le nei na manu mā lo lava. I le misa whaleali na whaatinoina. I le nei kou sanga. Pati mai mo whaleali le tasi. Sa ili moisa nā kou sao. Ya mese si tūranga o nā kou tamaitai tau wā. Ia sa indio se nā le nei o le atunu. O le nei kou sanga. Ya whaafutai whaleali le tasi. Ladies and gentlemen, let's welcome Miss Chad Samoa, Rayleigh Simati. Ya angai mai tanto tamale lea rona lima. O le tamale o lo rango lo ina e le kono whaamae. Ma le tūma aloa whale ata tas. Ya ole naolo tusi mai la mai lunga na to tamale ya le manatu au tu i le whatepula ina ya fianga tu mau ma lo silanga ma ngaba disability ya nawa mai ya le naolo tusi atu la mai lunga le au tu na to tamale. Disability does not live in strength. Ya, la vitai ya lo mafanau, ya mesho le tumalo, ya le mo failo la to sao, ya wale tato amo moyo le te wila man sa idea se na le ya sa moa i le mento sanga. Rayleigh Simati. Afale katas. Saya tule, yang berpikuli kau nak mua lawan cewina atau cabai di celo paluni, dengan menuai perau leo le yang tos, ya, pasal kau ya letak tuang ya malam-malam, kalau mukanau, kalau faham tu ada lancung menatu tu, ya, mai ini manusia orang agak cetusa. Lo whaafutai whale atu tasi. Ia hawa pēra unsai, au sirupia, ia, o le teimu mua o ina tātou tēne tau wā. Ele se fulu ma le lima le neto sanga ya o se whailonga ya lo yele nau tainga o alo whanau le atunu e tau abe le fu o Samoa ya I whananga mai al Pasifika ma le rarolami. Kia. Ladies and gentlemen, please put your hands together and welcome Miss Pacific Mix, Aida Siala Okeseni. Ya o le tamale lo no rewa ngai mai. Lango ina ele tuma lo vai maunga tas. Kono whawae ya male tuma lo o vai maunga tasi. Le tamaitai o Aida Siala Okeseni. O le au tu. O le au tu o le neita male whai mai. Mātua e a mata i a te oe whātai tainga le lei. Positive changes, big
King with you. Ya whaptai foi mānei a foi lea. Manatu au tū. Kani tonu o tina uma le sa vali atu o mātua. Ya whai kai kai ngari lei. Ya whaptai mai honga tasi. Mai tai o haira siana o keseni. Lo che kalama o tātou komiti, a miso o tātou malo, ia tamia pea anga ba. Ia o tātou walo ta mai tai, ia a miso o taua meina, o le kua o le atunu. Ia i nene koi paenga o le sai kese na nene o Samoa. Ia sai patpati mai o nawa fau atu ne. Our next float, let's welcome, ladies and gentlemen, Miss Liahona Consultancy, Te Wila Emi Alofito. Ya, o tawale leo o fau e luma. Ya, langoina. Ya, ele tuma lo le pa. Ya, le nao fau mai ai o le nato. Sila tu e le tawale. O le manatu ka o Sofia mai o inga mo se Samoa Matalasi. Inspired to action for a beautiful Samoa. Ia le naya familia mai o Fernando Nwai. Ia whamtai le tātou komiti. Ia mese o le tātou umalo. Ia mole tātou tāmale i le mitai au. Ia whamtai ai foi. Ia langolango malosi e tanga ruengo tinam tamatai a tina unu manga sotai. Mo le tufa ta sia o tātou tāmale ana i tātou tūmalo. O lo vai ina i a tātou whamanu yanga i le nei vai tau. Pati mai! Ia mo le tamaitai o Te Wila Emi Alofito, Miss Liahona. Tai e tātou tūmalo a tā. Ia mo tu sao i le nei tasanga. Let's welcome our next floor, Miss Samoa Victoria Incorporated, Chantal Tautunua Kakasi. Ia, ole nau anga mai tātou tāmane lea. A tanga ia te ai, ia lo atania mai lava i tāmane le manatu au tū. Tāmane lo langano ina le tūmalo whale ata whā. Koe mai le manatu au tū, a inga soifua malolo ina, maua ai Samoa malolo ina. Healthy family, healthy Samoa. Ia, e pei foi o nā tangia le tātou solo o le savali, o le matua healthy au tangata o lo savali atu ai le lapoa. Lola whaktai whale ata wha, mo tō sao le Te Wila le rei tausanga. Ia, talusanga atu, tātou seporong, tātou directors o tātou angai me lunga o tātou whata whamore more. Mamtai a whale ata wha. A malolo ina, o tātou soifua, ia maua foi se Samoa, malolo ina nei. Whai titi ai foi tupe alo le tātou malo, ia i o tātou tangata.
ia ile ato tua se fua malolo ina fa te atu le tu malo fa le tafa ole tai tau no tato tamale skulu mai lima macha lole ole tato po kalame awale atu tangi o to finangalo ya ele umi tato po kalame le chai ao ya tato sira mai mo pea ya le anga mai o tamale e meso to mai tai tova a fai foi ele mo so wa ba no e changa e ele po ata ao ya chora i matu awale tai dia o mai mo muli o misamo ya le wa e tanga mai sira to mai tai tova le to sanga tio. Now let's welcome our contestant number 9, Miss Pacific Climate Warriors, Brianna Marisa Fruin. Ya, olewa ngai mai tato. Ta vale le na wa sina ai. Ya, ole, tuma lolo tfanga. Ya inga salva lasi. Ya ole na lo langa lo moina ya tato tama chai to vale. Ole manatu au tu ole nato tamani. Ya. Ya, ole na wa fo mai le saole. Ta male alo tafanga. Ole manatu au tu. A inga sauna le mu sa mo manuia. Ya. Ta tai. La inga sauna nasi fa mai na muai malai o ina muai I paia. Ta tai ni. Le lango lango. Rofa tai. Ya sai pati mai ya ole ka ro foi lea ya filonga te mai tai pa mia o minister foi lea tanga ta fa mai mo ya fa tai lo tanga o lo tu sao le to sanga. Ya, fa petele, pati mai. Ya mo le tuma lo tanga. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the presence of Miss Tonga and her chaperone, and we kindly invite you please to sit with our special guest, Pangol Mole. Ya no fo mai le sia tato tamale tia. Ia pasipati mai le awhia, mo le tatou tau sana lo soai, manana tau vale teo te wina. Let's welcome the Tara Loma Leilani Lerabia Allen, Miss Impact Services. Ya malo fa tai. Tato tu malo marfon fa mai. Ano ama alua. Ano ama alua lo langa lo moina le tato tamale lea. Ole tavale, ole manatu au tu. Ya leise maenga maseme uinga ya matou. Ya unoa matato uma. Ya ole manatu au tu na lo winga. Tato tu fatasi. Lango fatasi fatai.
Miss Impact Severs. Sa male ana marua. Ya, whaptai whoi. Le tātou au whawhiawhia na whawhiawhia na tātou te wina. Au te rau e whakasā mai salo whata. Whaptai na tātou tumaro. Ya, whawhia au maro i tono tātou tumaro ana marua. Ya. Ia pati mai mo le tātou, ma te tau wāru mele skuru na ia whaptetele ia anoa marua. Ma lore lango lango. Ia whapsai mata mo fie ese o tuaninga. Ia i nei tāi au, no, kai, ia se mate te inga rei whoi nea, o tātou walo ma whanau tamai tai o roto tupu ai, ia maua whoi sa rātou nau i tau wa ai. Whaptai e whoi e tātou piskoa mai Amerika. Ia le nāoro o Marurua i ano a Marua. Ia whaptai tele, kele tonu wane nei tau Whasamoa. Kalpatuloa i le Miss Samoa Queensland, so tuli au sanga Ia o le tātou tāmare le nau a whau mai. Ia nai tau te tangai ati nai, ia ro mo mua mai uma. Ia o kamaiki le lupe. Ia ro rangaronga ina. Ia le vai maunga tonu. Sunga le Green Star. Ia e mai se foi kono whāwai mai e tuma. O le manatu. O le manatu au tua le lātou tāmane. Tupulanga. Ia o le Fatu Samoa. Ia e nāro kātuko i nātou. Teu unga, ia mese o tau whainga na rātou tāwane whaptai atu le tūmaro, vai maunga tonu, ronga le minister, ia man tātou kono whawai. Ia atu nai vaia o lango uma i fio anga o lo tono le tūmaro ia le vei tau ma whainga ngā ropa tai. Ia, a tai pati mai, e leo toi umi le tātou solo, ia, lava pere ono sai, sila mai moa, tia. Now let's welcome our next contestant, Miss Samoa USA, Josefina Fatukufilemu, de Alaita Fair. Ia, o le nauanga i mai le tātou tāwane lea. Ia, o lo langolango ina, ia, e le tūmaro, whane a lili lua. Loa tangia mai ai, o le manatu au tua na lātou tāmane, e le sa wale alofa. Ma alofa mtai,
O le manatu au tua o le tamale, ia ele sauale alofa. Au tangata na ilunga mai tamaitai, ia ele o atawia ai, ia le manatu au tua. Ia whamtai, ia whale alililua. Ia e whionga le minstana molango, ia mese o le tūmaro, ma whon whawai. Oi ngō fia e whoi ono whātino. Ia, tā vale nā whale alililua, o le sunga ia soi, ia se tasi walau I loa, ia sa tauna tū se awanoa I tupuranga talapou, ia tūa I au tafo le tamai taito sala. Ia, pati mai ia mole, tā vale nā whale alililua. Ia, maro whautai whanalili, ia leo wanga mai, ia le tātou tā vale rona schoolman tolu. Ladies and gentlemen, let's welcome contestant number 13 and her beautiful flow, Miss Lydia Wanami, Lydia Chris. Ia, le nawa ngai mai le tātou tā vale numero schoolman tolu. Lo lama ina, ele tuma lo anoa maatasi. Ia, o le manatu au tū whai mai, pui le whanau, o I nātou, o le whamoe o tai ao. Protect our children, they are tomorrow's hope. Ia, nai ai atangia mai, ia long whanau a onga, o lo I lunga o le tāwale. Nā lo whautai le tūmaro, ia, o anoa maatasi. Whautai lo tūsao. Ia, malta mai tai tauanga ia, Ilia Moanani. Whautai atu. Tai whoi la whionga te koi pule. Ia, mese kore whangai, mana tātou tūmaro. Ia, aro waia, ia lango marosi. Ia, I te pule, ia tātou ringa, tātou whangai, te tai au. Nā lo whautai, ia, o tu sango I deo, le tātou te wila, le neto sanga. Ia, mese se whai io se la le neio Samoa. Ka whetele, mana tātou komiti. Vai poi, ia, siamo il telefono e cane sia so fatasi, ia, tamaya, asoli, sai le lango, ia. Up next, Talofa and welcome Miss Samoa New Zealand, Precious Miriama Tusena. Ia, orita. Tātou tā mane lea, le Miss Samoa New Zealand, ia, whai mai, pui le sosio manga, mo le lumanai o tātou whanau. Ia, nā, whai mai le manatu au tua le tā mane lea, pui le tātou sosio manga, mo le lumanai o tātou whanau. Rono winga, awon tai lalo na au nei lunga le tā mane. Ia, tātou tele,
le tumalo sa ngana tolu, ya moroto sao, ya ele tato kamo moe, ele nito sana, nato mo pie na uma, na loro na lue, na loro na ropa, na loro ka na wala tato utulo. Tavale le nga wanga atu, tavale mulimuli na ngolongoina, tuma lo sanganga fa, tusa lele takicho tavale ya male tama taita wa, ole fataua la sanga muambua leola, ya ole, manatu wa utude na tavale sanganga fa, fataua la sanga muambua oleola, early states metsa. Ya partai tu nak cuma lo sangat apa ya partai semacam coba ya partai sangat apa ini secukup faham komporta vale pe afai perpesi. Ya se mayo na wanga tu le tamaita wa ya numera se fulu malima ya wala tato chawanga o le neto sanga ya fo watu lor tato tawale sang fafa titele ya molo tu sao taua ile neto sanga wala tato fa moi moi Olera matalia tato por kalame ida matele bala awo choi marfa lalo sio tato tutu life atasi ya I say sisi nane letanga vayo le tato tuno. Please be abstaining for the raising of the Samoan flag.
Papchai alala ilalo. Papchai malo le malo ya. Mole chai chai ino le tato sabali ni nei chai ao. Pamole mole le tanto media le amatadia le tanto le pito le i lumo tamaitai pamole mole pe fona fama no uma ya le. Nai le o silsila atu le tanto fata nei tamaitai. So ya kafa maro faro alo. Ya ni na patai. Maloa fua ai lao ua maua. O le wha moe moe o tau nuu, o le la au lea o le soifua. O lea ua ani maa lua o le savili, i le malai matangi ala lua nei. A ua ani angia le tanga vai o lo maa lo Samoa. Wa aia le nā o le alofa, o le atua fua. O le mautau ave Samoa, tātou te amata i le atua. E wha ai ufoi, wha moe moe ngā uma i le atua. O tātou tau no umai le si ui o le nei wha moe moe. Ma e wala a watu, ma lo wha alo alo tele. I lau sunga le wha whea ngainga, Mariota sia ea, o le e ka le sia me tu tesi matawhele. Su mai am tala mai au, e te saunia la tātou tapua inga. E wha ai ualo i ai le vai aso le te wila lua afe lua skulwha. Talo falava to our esteemed guests, visiting friends and families, and all of Samoa who have gathered here this morning to join us in the closing of the Te Wila 2024. I extend to you all a very warm and beautiful Friday greeting. As Samoans, everything we do, we begin with the invocation of God's blessings. We also close with a benediction for God's blessings. And I would now like to invite Reverend Mariota Siaea of the Matawhele Methodist Church to begin this occasion with a service of prayer. La sunga e whawhenga. Tātou tāpo i atu i le atu. O e whanangolango i a i oha. Whapei o le maunga o siona i lātou. E le whaanga i tia. A e tū mau e whaanga. Whio mai a ngānga pa ia. Whio mai a molo wa tunu umo mātou tangata i le ni taia. Whapa ia ina i mātou kuma e ala le nei tāpua ina. I nei o mātou vivi i ma tāpua i atuai i atuai. I le nganga ma le whamaunga lawa. Iesu whaola o mātou te tālo atuai. Amen. Maua se upu e Whaitawina mai tu spai ai, whaawai ai ro tu lai. Ai mai se o le tāpunia aloa ia o le vai aso le te wila le nei tau sanga. Mai le whengai ngā fōu, o le tūsia paulo i le au e peru. I lona tā au se fōu. Ina le whai upu i osu tolu e whapea. I nā tā ofi mauia i le wha moe, o tātou tau tino atu ma le le foi ai. Au ai wha maoni o ia na fola mai.
mauia le whaamoe o tātou tau tino atu. Wa e whaamaoni o ia o wholofola mai. Let us hold firmly to hope we profess, for he who promised is faithful. O puae I tā ua ia te au whaitau. O le upu tā ofi mau. Hold firmly, tightly. O le whautuanga whaatoi ina po. Ma whai tāgo whea ngai, e mamulu, tā ua e nei asu o wāra te wila I e whitau sanga ua. Lea e ale te wila. Lea sea ngā o le te wila. It is a week-long celebration of who we are. Our culture, our customs, our traditions. O le whaama I te ale malo, e a fua ina I a tātou ta auwhi mau. Awane I o tātou tu watu. Awane I o tātou whaamamuru watu. Tu maanga mare whasa. Awai le fisilingia le nā. E le fisilingia. Wa mataona mo watu. E ele si urunga li. No mai le matou falsa matou roki. Lai titi alta mai titi. E matua le iloa se fasa mo. E ai fai atu e nanu mai. Parents both are Samoans, born in Samoa, raised in Samoa. Ai le iloa fasa mo. Se lui tau mea. Le winga lea o le te wila Samoa. E peia o le au ngani whaatoi ina le apostolo. I le au e peru. Taofi mau. Taofi mau le whaatua tua I le atua. O iene ia vea ia tu maanga mai fafo. Na te avesea. Tato wama ai ai te leo tunu o le lamana. La le watoi apo atu. Wa amata ona le loa fai o le ngangana. Au tu maanga e masani ai. Because our culture, customs and Famalofa ftaitele moesa a waile le vaiasu. Besenga sifa o talonga, ngā luenga taulima. O whaiva famalofie ma li tele o isimea. Ngā leanga nuule nā. Whaafitai famalo.
O se whaafitai foi whaapitoa. Mo i la tōu e na malanga mai whafu. New Zealand, Amerika, Australia. O e sa au pai. O nei tū mau pēr e ngā sa. Not only in blood, but in heart. Whawhitai tele o mea o le lui lea. O le lui lea mo tātou uma ina ia tātou tū maua. Whai maile au tū sa fisiringia le ofisa. O nale au tū o ia i wha moe moe o te wila nei tau saka. If I may enrich our environment and embrace our culture. I will fata mau ai nga susi umaka. Mai e tau fi maula wa manu. I will tau fi a uia. Each stone will up two Angalilele to last but not the least. To our beautiful young ladies, contestants for the Miss Samoa. As a secret judge for so many years in the Samoa, it's pretty tough for me. But all I can say is, you are all winners. Prepare yourself, come tomorrow night. My advice is stay focused and enjoy yourself. Despite whatever comes your way in the final decision of the judges, enjoy yourself and make the most of it. God bless you all. Samoa, you're talalea malena fara. Talo sia ia fa moi moi o ni aso. Mali tapunia o to teli watu mali to fo yatu yai. Ia tai file mu ele atua lo to so ifua mtatu. Fa manuia le atua el tatu o tunu. Fa manuia nei fa bu tonga. Ele swafo Yesu. Amen. Amen. Olewa tisilia tau le namo ina ua mai ona fa e luma le fatfai taulanga le tatou whaafitai ia i le nei tai au peo na saunia le sunga i le sea o le tausimtanga luenga ia le tatou mtanga luenga me tisi i mata fele whaafititele ia i lau sunga i le tamawhai fiau lau sunga i le whaafengainga ia awale amatelia o le nei whamoemoe o se taimi ia ona whae wina lea i le tātou te talo, ia e meise o le besi e le tātou o tino. Ai le awa tele ma le whaalo alo e te tauai, e wala au tuai i le uwhionga, i le sui pāremia, la uwhionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio, mo lau saunoanga, e tāpuni ai le te wila o le nei tausanga, lua o lua wha. Your Honourable Deputy Prime Minister. Lausunga le taitai o Sauninga. Lausunga le sea Reverend Mariota sia ea. A fio to fionga I Minstar Kabineta. Suyo malo mai fafo, members of the diplomatic corps. Faululunga mtanga luenga mfalapo mtonga malo. Su le tausala Pasifika, tausala Samoa.
O tamai tai tau vā mo le tau vanga mo se tau sala o Samoa lua o lua whā. Ma malu o le au wala uria, ma la pa ia lasi o Samoa o Poto. O leo wa mai au na mamoli lo tātou mua mo lo tātou whasao le tamau i le langi. E whawhitai ailo na alofa mo lo na anga le lei whasoa, ma whai ailo na tātou whailoa i pue o manu, ai leo pue o mala le nei tai au mātango fie. E au lava ona o whapoi se whamatalanga. E whaiga tāo Samoa e ma mala tala, to e ma mala le pala. Whātula wai i tua sinave maulu matotua, a wale a fio alo sina ma le whaifale o Salavalasi. O lo tausi vātele le whetalainga le whale tolu ma le vainga lepa, whapea matui sa mau. Tulou na ia. Ai ta oto ia, wa ia o Samoa wa whata i ulubaunga, ma wana lango i malai ma maota, e le toe ma veve se wha matalanga le malo. Ai waifo nei tia seu le wha tama soale inga, ale tau tai o le namo. Ina watu nei tau besina, ai sila mai moa i le maota o matango fie, e pei o le tala e whai le whale o vai baunga. Wa o lea wa segia i nei le vaai ma seu sila Samoa, i whaafia fianga ma porkalame o le vaiaso le te wila. O le ngata ina ia o tātou toe tō mana tuai. I whaafai le ina o la tātou waganu. Maanga i whanua. E ala i whaafia fianga ma whaatinonga. Ai o le moli na foi o le whiau whaalau i loa. E tapue ma whaatamau ai ngai lo tātou si o seo banga. Whaapea le whaamautu ina pea o tū maanga a Samoa. O te moai whaawhailoa iatu, i lo tau pa ia mo lo tau mamalu. I le awhi fio mai e moli mawina le tāpunia aloa ia o le whaadinga o le te wila, i lo na tolu sfuru wha o tau sanga, talu mai lo na amatanga. E langona le anganga whanga e tia, ma le whaaftai e tusai ma le nei vaiaso. E peion tātou whaamana tuina ai le whaadinga o le te wila, i lona wha moenga au tū a whapea, wha tamau a inga lau sio manga, tau fi mau lau anganuu. E a vea iau, ai meise na nei a vanoa, e a watu ai se whaafitai i a lai tō uma, na whaatau aina le lea iatu i apa mawhanguunga o le plastic free approach. E tusai ma le autu o le te wila o le nei tau sanga. Na mai tau ina pēa e le whaalinga o le te wila i bōtai tasi, le whaiti tia o taota, tau apa ma whangunga, pe a whātustusa i le tele o tau sanga o mawai. O se tau mawhainga mawa ele nei, mo le nei fuafuanga, talu o na mata whaamamalu ina mai. E mamoli le whaafitai, ia i lato uman a wai ta penanga mwhawhia fianga o le te wila o le nei tau sanga. Ai meise lato na malanga mai atu numa mau. O le tau sao ta ua i le nei tau sanga e ala i siva ma pese whaale anganu, whaatasi ai ma whawhia fianga ese o matango fi ai la tātou polo kalame. Ia whaalau e le ali ia la uma i le toe tali watu ia inga o lo whaatali mai. Tātou toe whiulua i fo i se aso i luma i nei i Samoa la le lei. E momoni atu fo i le whaafitai i pa anga langolango uma, sa lima whaatasi le whaamanatuina o le te wila le nei tau sanga. Whaafitai le langolango sua, ia lofa le atua ma whaamanuia i o tau tiute ma whaiva o le lumanai. Mo a tātou i tū mālo sa alolofa ma whasoaswari mai e ala i te unga mātango fia o tā vale te wina mo sui tau vātai tasi mo le tau vanga mo se tau sala o Samoa whawhitai i lo o tau titi whaitama ma tātou whanau tamaitai. E ese le mātango fia o le vāwa i atu
lo o tau lo tunu whaalia ma le tau whaipea le nei siksili whaafitai te le lava o te tali tonu o le a teu loto i nei tamaitai ni awa onga taua na maua mai i le lātou teibi wha auro sa whaatasi ai ma o tau. E whaapitoa le whaafitai i le ono mea production mo la o tau tau mawhainga wā le whaafai leina o alo tamaitai o Samoa e ala i le polo kalame o le ano whale. Whaatasi ai ma le whainga paanga mai tū malo e ala i matanga luenga o tinga matamaitai a tina e o a fioanga maanga whesotai. Ona tātou o mai lea i tamaitai lau le lei o lo tau wā mo se tau salo Samoa lua o, lua whā, lua o, lua lima. O tau uma o tau sala Samoa, o tamaitai tutoa. O lo tau le whai mai le nei tau sanga, i le tau vanga o le Miss Samoa, o lava lea e whai loa tuai ia Samoa, o lo fia whaiso o tau sao mo Samoa, ma lona lumana i manuia, whawhitai te le lava. Sanga iane ai o tai i lo tau tulai mai, ma ia iai le whaamanu malunga le tapa ausili le langi, ia au tau tau mawhainga ma le tau wholaunga o tau mana. Toi whaamana tuatu le tātou atunu, le whaamautuina pea, ma whaawau pea, le whaamama, ma le whaamatangofi inga o tātou nuu ma lalwhanga. Ia whaatupula ia pea lo tātou apo, ma lo tātou pui o tātou sio manga, o lo tūlanga ese i lava Samoa i le Pasifika. Sau se teimi tu ama le fua ma te tala le filia lii, tātou ma vai i le alofa ma le anga leo le lii, na ia saonga le mu fuafuanga umo le ne yasu. I want to extend a warm welcome to everyone attending the closing ceremony of the 34th Te Wila Festival. As we gather here this morning, I am grateful for the divine factor and grace that have blessed us throughout the events of this past week. Over the past few days, we have come together to celebrate this festival, embracing its theme, enrich our environment, embrace our culture. First and foremost, I want to express my sincere appreciation to all the participants and attendees for supporting our plastic-free initiative in alignment with our festival theme. It has been encouraging to see a noticeable reduction in plastic waste after each night's event compared to previous years. While we have not achieved our goal of zero plastic waste, the progress we have made is commendable. I would also like to acknowledge the dedication and hard work of all the performers who have contributed to the event over the past few days, especially those who travel from overseas to participate in our variety shows. I hope you have enjoyed your time here, and I wish you safe travels back home. We hope to welcome you back soon to our beautiful Samoa. The success of this year's Te Wila Festival is a testament to the strong partnership between our sponsors and the Samoa Tourism Authority. I would like to recognize and thank all our sponsors for their vital contributions in bringing this event to life. We wish you continued prosperity in your future endeavors. It is heartening to witness the pride with which each district has embraced and supported their respective Miss Samoa contestants throughout their journey, including assisting with the preparation of their floats for this morning's parade. I trust that the lessons learned through these collaborations will remain with the contestants for a lifetime. I want to extend special recognition of Onomea Production for their exceptional efforts in nurturing the young women of Samoa through the Anofale initiative in partnership with districts and communities and in collaboration with the Ministry of Women, Communities and Social Development.
To the 2024 Miss Samoa pageant contestants, I wish you all and your support teams the best for the crowning night tomorrow. I want to remind each one of you, as the Reverend had said, that you are already a winner by standing here today, boldly sharing your unique light with your people and the world. Your courage, strength, beauty and grace have brought you to this occasion. This platform is just one step in your incredible journey, but your courage will pave the way for countless others to follow. Be proud of who you are. Go forward with confidence and shine. In closing, I urge our nation to continue our collective efforts to beautify and maintain the cleanliness of our villages and of our Samoa. Whamonio mai le tua le ne yaso, so I fua mai manuia. O le wa, mai o na tole nacho, tamali o le whiringa mafua le nei tai au. E pe o na sauno ai, na na fionga le sui pāle mia e whai mawhawhonga o le tātou malo, e whawhetaia o le tātou utino. Tamali ma whai launga, ia e meise o Samoa o poto poto, e ala i le whamoe moe o le te wila. Whamanuia tele le tua, i lau a fionga le sui pāle mia o tiu te mawhaiva, o tō whinga o le tautu ai o le atino. Ia nga le leile tua ma whata mao a inga ina pea, ia i le soifua, mana mea lofa i so seala. O leo tata wo mai ia i lesi vaenga o le tatou Port Kalame le o Toeumi ia o le tolaulauina o suafa o tamaitai tauva ia wala watu a tau atu lo suafa ia o nei tulai nei lunga taulau o nei talo mai a mātou ia mawhaino mai ia o na toi alala nei lalo. Ladies and gentlemen, it's time to introduce our 15 beautiful Miss Samoa contestants. For this year's Miss Samoa pageant. Please put your hands together and welcome contestant number 1, Miss Samoa, New South Wales. Adelaide Balmoa Rights. Outside. Introducing our contestant number 2, Miss Samoa Hawaii, Tanara Sufamausi. Whamarongoina le tāwae, tūmaro le whawhoroti. Patalavatu, Ingrid Bani Fetoai, Miss Faleanini. Whamarongoina le tāwae, Faleanini tas. Introducing our contestant number 4, Anastasia Bangosamayai, Miss Sausala America. Whamarongoina le tāwae, Sanganga tasi. Contestant number 5, welcome Rayleigh Simati, Miss Jack Samoa. Whamarongoina, Faleata tasi le tātou tāwale lea. Please put your hands together for Aida Siana Ofisele, Miss Pacific Mix. Tāwale whamarongoina le tūmaro mai maunga tasi. And contestant number 7, Tewila Emi Alofipo, Miss Leona Consultancy. Whamarongoina le tūmaro le pā. Our contestant number 8, Chantal Tautunu Fatasi, Miss Samoa Victoria Incorporated. Whamarongoina, Faleata pā. Our contestant number 9, Brianna Marisa Pro, Miss Pacific Climate Warrior. O le tāwale le tapereina le tūmaro loto whanga. And our contestant number 10, Litara Loma Yeremia Allen, Miss Apex Services. Whamarongoina le tāwale lea, e anua ma'arua. Our contestant number 11, Sotuli Ausani Elected, Miss Samoa Kingston. Tapereina le tāwale, vai maunga tonu. Introducing our 12th contestant, Josephina Fatukupile Mu, Rihanna Isafia, Miss Samoa USA. Whamarongoina le tāwale, Falealini lua. Our contestant number 13, Lydia Wana, Miss Napa. Tapereina le tāwale, e anua ma'atasi. Patalapati le Tausala Precious
Tapeleina le nei tāwale sa nganga tonu. Patalapatu Misa Bashkatua. Tausala Yaana I Malo Joanna Susi Basa. Tapeleina le tāwale lea e le tūmalo sa nganga wha. Ma le tausalo le Pasifika, le tausalo Samoa. Ia le tamaitai o moe moana sa whaatoa sweki. Se tatu mai. Samoa, the beautiful Miss Samoa La Fiona, Moe Moana Sapato Swing. O le tāwale na Tapeleina e le tūmalo mai si ngano tasi ma le afioanga wa sau. Ia se pati mai o tamaitai se fulma le lima. Ia o le asa ia se la le lei. Ia o le tatu o tunu. O lewa tutai tangale ma sa tunu mofono ina wa ai manuia faiva le nei tai au ai mesi o le fa mo o le nei vai aso pe ona sa no ai ia le tato supionga le supa le mia e fai masui o le tato malo ma le komiti ia lewa tau mai le siui ia o le nei o tai au ia mala au tuai ma fa alo le o tato tutulai na ina le tato pese ona sa nia le o talo le sunga le tausi tanga luenga ma e al tsalo ia ona taina leo le pese Samoa fai e tamaitai tau ba e meso le la leo Samoa la leo Pasifika ia le tato tau oluma i le nei tai au ia o tato ulu lima ma fa to fa se tato tutulai no e o Samoa satu inatu yukuma lo matu ta pinanga mafawala mayai lo na tanga si o mai le tai ia la pa le fa tsaia lo ia Samoa yo nao si yo nei ia foi mato uma o fa si Siri Yesu ke bisolo ma to ni me faola ma tanga ma oenga pa ia nei yo fa babau lava amen amen pa tsai ala lalo pa tsitsele lo sunga le tsi tanga luenga tato folau ia ile la fala e tli utele la afa ia le folau na Samoa ai mesio na talinga malo fofo mai Yang le leile tua na falo loa ona au. Ko te riu uto ya no ma fioanga i tumalo ya mese foi o foi o tiute o le campioneta ma Samoa ya yeile anga le leile le tua le mai fiti le ala ya anga le leile ma pui le soifua ma lo tato wola na leo na fai le tato tawalunga tato te siva mai ia ona tato tape ile au le fai le tato tawalunga se ia mai fa manuia te tele a se lua o levo fa wina
le te uila o le nei tausanga lua o lua wha. Hip hip! A sau ngai leo la aiki. Hip hip! Ia wha tai. Sawia! Hey, hey! Mai se whamanguia o mi anga mo moe moana. Hip hip! Ia malofa tai tatou tunu manuia tele nei tai au awane ngano o ko a tai au ia sai lingo se la leo sa mo tona mato a fai e sau tike ia o mo o tike tolu sfuru ta laro na tau e dei se tike mo fua ia manuia tele nei tai au to fa se fua